un mal qui répand la terreur. Mal que le ciel, en sa fureur, inventa pour punir les crimes de la terre. La peste, puisqu'il faut l'appeler par son nom, capable d'enrichir en un jour l'Achéron, faisait aux animaux la guerre. Ils ne mouraient pas tous, mais tous étaient frappés. On n'envoyait point d'occupés à chercher le soutien d'une mourante vie. Nul mets n'excitait leur envie, ni loup ni renard ne guettaient la douce et l'innocente prouée. Les tourterelles se fuyaient. Plus d'amour, partant, plus de jouets. Le lion un conseil et dit: mes chers amis, je croyais que le ciel pour nos péchés a permis cette infortune, que le plus coupable de nous se sacrifie au trait du céleste Courrouce. Peut-être il obtiendra la guérison commune. L'histoire nous apprend quand de tels accidents sont faits de pareils dévouements. Ne nous flattons donc point. Examinons sans nulle indulgence l'état de notre conscience. Pour moi, satisfaisant mes appétits gloutons, j'ai dévoré force moutons. Que m'avait-il fait? Nulle offense, même il m'est arrivé quelquefois de manger le berger. Je me dévouerai donc, s'il le faut, mais je pense qu'il est bon que chacun s'accuse ainsi que moi, car il faut souhaiter, selon toute justice, que le plus coupable périsse. Sire, dit le renard, vous êtes trop bon roué. Vos scrupules font voir trop de délicatesse. Eh bien, manger un mouton, canaille, cette espèce, est-ce un péché? Non, non. Vous la fîtes, Seigneur, en les croquant beaucoup d'honneur. Et quant aux bergères, l'on peut dire qu'il était digne de tout mot, étant de ces gens-là qui, sur les animaux, se font un chimérique empire. Ainsi dit le renard, et flatteur d'applaudir. On n'osa trop approfondir du tigre, ni de l'ours, ni des autres puissances les moins pardonnables offenses. Tous les gens querelleuses, jusqu'aux simples matances, au dire de chacun, étaient de petits sens. L'âne vint à son tour et dit: j'ai souvenance qu'en après de moine passante, la faim, l'occasion, l'herbe tendre, et je pense quelque diable aussi me poussante, je tendis de ce près la largeur de ma langue. Je n'en avais nul droit, puisqu'il faut parler net. À ces mots, l'on cria haro sur le baudette. Un loup quelque peu clerc prouva par sa harangue
qu'il fallait dévouer ce maudit animal, ce pelé, ce galeux, d'où venait tout leur mal. Sa peccadille fut jugée incapondable. Manger l'herbe d'autrui, quel crime abominable! Rien que la mort était capable d'expier son forfait. On le lui fit bien voir. Selon que vous serez puissant ou misérable, les jugements de cour vous rendront blanc ou noir.